Nah, dia bilang gini, saya seorang pengajar bahasa Inggris dalam kurung banyak bicara. Mungkin beliau pikir karena banyak bicara, kalau batuk itu susah sembuhnya. Sampai 2-3 bulan. Mohon tipsnya, ya jangan banyak bicara lah. Kan di rumah diem kan. Iya, apa batuk itu kan biasanya karena lendir ya, lendir atau slime gitu-gitulah. Ya kurangi makanan yang menyebabkan banyak lendir ya, minyak, tepung gitu-gitu. Ya, nah terus apa lagi? Ya banyak herbal-herbal murah meriah dan bisa kita bikin sendiri untuk menghilangkan itu. Contohnya apa? Jahe jeruk nipis. Selesai kan? Minum pagi sebelum ngajar, biar lebih lancar ngomong bahasa Inggrisnya, misalnya. Ya, atau kencur. Kan murah kan? Geprek-geprek aja, kalau gigit aja kencur sebelum ngomong, nanti gigit kencur dulu. Kan kencur itu kan panas. Ya jadi anget di sini. Ya, atau kayak beberapa rempah-rempah yang atau mungkin rempah atau rimpang yang lain kayak serai kan bisa tuh. Serai, jahe, ya, tumbar, ya. Sebelum ngajar minum itu dulu.